Ministériu Edukasaun notifika Eskola Internasionál Tais iha munisípiu haat atu labele simu tan estudante foun iha tinan oin. Koordenadór Gabinete Avaliasaun Lisensiamentu Akreditasaun hateten, tinan ne'e Ministériu Edukasaun la autoriza halo Eskola Internasionál Tais ne'ebé mak estabelese tan nia klase paralelu iha munisípiu haat atu labele simu tan estudante foun iha tinan oin. António hateten Ministériu Edukasaun la autoriza tanba Eskola Internasionál Tais seidauk kumpre notifikasaun husi Ministériu Edukasaun atu kompleta rekizitus hodi hetan akreditasaun. Bem, ida-ne'e ita admite. Ita admite katak sei mosu iha entidades balu ne'ebé maka estabelese sein iha koñesimentu husi ministériu rasik. Maibé ita hatete katak nia ladún hanesan antes-antes ne'e, katak iha ida rua ita rekoñese. Maibé tanba ne'e mak ita-nia esforsu mak oinsá ida atu, tanba ne'e mak ita-nia prioridade ida mak oinsá atu halo divulgasaun ba entidades relevantes no mós ba komunidade atu oinsá ema bele hatene, entende didi'ak wainhira atu estabelese eskola. Porque eskola internasionál sira barak depois de mai sira bá hetan rejistu iha SERVE, sira hanoin katak dehan ida-ne'e mak prosesu ona, prosesu finál, entaun sira mai estabelese de'it. Entaun iha tinan kotuk ita halo ona koordenasaun ho SERVE, oinsá atu bele haree ba situasaun ne'e katak sira bá iha SERVE só rejistu, bá iha rejistu atividades ekonómikas, maibé prosesu lisensiamentu ba iha nia eskola ba liuliu ba prosesu aprendizajen tenke mai hotu iha ministériu. Ida-ne'e maka ita halo hela. Foin daudauk iha eskola balu ne'ebé maka sira loke sein koñesimentu ministériu, ita halo kedas intervensaun, ita koordena ho servisu inspesaun jerál, liuliu superintendente no inspetór eskolár sira iha munisípiu atu atua kedas situasaun ida-ne'e iha Bobonaro, iha eskola ida maka naran hanesan eskola internasionál, ita koordena, ita atua, foin daudauk halo ona intervensaun atu hapara sira-nia prosesu aprendizajen, wainhira seidauk iha lisensa. Atuasaun ne'e ita halo ba iha eskola ida ne'ebé maka ita identifika, sira identifika an hanesan eskola internasionál ida ho nia naran, ha'u la lembra tiha ona. Eskola naran di'ak ida. Ne'ebé ita foin daudauk intervein, ita haruka hapara kedas. Eskola internasionál eziste iha Timor kuaze hira ona? Ita iha 15, 15 ne'e ita haree, se ne'e maibé husi 15 ne'e se ita haree tuir nia nivel eskolaridade, husi pré-eskolár, sekundáriu, ho ensinu báziku, ne'e kuaze 26 ida hanesan. Ne'ebé maka halo hela operasionaliza hela iha ita-nia. Inklui iha sira munisípiu hotu? Iha munisípiu ita identifika iha duni, kala lima ida hanesan, iha munisípiu lima ida hanesan ne'e. Maibé foin daudauk ita halo monitoring, ita avalia, ita fó kedas notifikasaun ba iha eskola sira-ne'e atu suspende hela sira-nia atividade simu estudante. Atu hodi hein ba sira-nia prosesu aplikasaun. Sira labele halo simu hela estudante, ida-ne'e ita notifika ona, ita fó ona ba iha Servisu Edukasaun Munisipál sira hanesan iha Baucau, Lautém, Manufahi, no mós Viqueque. Ita fó notifikasaun. Ne'e eskola Tais ne'ebé mak sira estabelese iha munisípiu sira. Notifikasaun ba hotu tiha ona ba atu labele simu estudante foun iha 2026. Eskola internasionál ne'ebé mak estabelese iha rai-laran hamutuk 15, husi númeru ne'e eskola internasionál rua mak submete ona dokumentu akreditasaun ba Ministériu Edukasaun no 13 mak seidauk hetan akreditasaun husi eskola orijen. Lamberto da Silva, GMN.